Dame na sumurung na siyan sa luhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiram muna, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Damang dainang na hinaholongat di bagasan Tuhan Yesus, jamita tuhita ima tuminggu na paupaton dung Epipanias, manang tuminggu tanggal 20 Januari tahun 2023, imana tersurat di buku ni si Job bidu 12 mamuka sian ayat 10 tolu jala marhaujungan di ayat 25. Songono mahatana disi lausta paihutihut ma. Madapot di ibana habisuho dohot haguguon. Di ibana do panuturion dohot panibangon. Ida ma, ibana mangarupakon. Gabidang bedapot paulion, ibana makurukon sadabawa, gabidang adong natuk paluahon. Idama, ibana maniupi aik gabi marsik luhut nai, ibana muse palukason, gabi marbalik tanaod di bahen. Madapot di ibana do haguguon doho hapatason, guru di ibana jolma nalilu doho na mga liluhon. Ibana manugihon akka panuturi hiratabat-taban, jala maoto akka panguhumi di bahen. Ibana makarhari uhum roha-rohan ya karaja, jala dihohoson rate tugoting nasida. Ibana manugihon akka malim bahen tabat-taban, jala ditinggakon tutano hala na marhuaso. Ibana mangusak pamulungon sian hala na pirtahak, jala dibuat panuturion sian halak na tua-tua. Ibana mangusehon haliaon tua keraja, jala dipahodur hohos ni halak na bigu. Ibana papatarhon akkana buni sian hahulumon, jala dibuat do tuha tiuron lingguman ni hamatean. Ibana patibulhon akka bangso, jala diago muse. Ibana pararaton akka bangso, jala dipaudar muse. Ibana mangusak roha siya nakapartu gini bangso di tanoon. Jala dililuhon na sida di halongonan suadadalan. Jadi dadak-dadap na sida di hahulumon so marhatiuron. Jala rabat-rabat na sida di bahen songon hala na mabuk. Ido sahat ni turpuki. Damang dainang na hinaholongan di dipata. Sudedo rahita hiyaw bigi hata, songon roda ni padati do parnguluonon. Hataina pabuahon, dang manotong ngulu ni jolma di sada posisi, doho kondisi. Alay margati sorid do, sipata di gijang, sipata di toru. Dang mardia ibar na porsea, manang naso porsea pe. Songoni mana masa di parnguluon ni sahala na porsea, na dibaritahod di buku na badiyai, ima taringot tu si Job. Dibaritahod do ia si Job, sahala na porsea di debata ibana. Tarpasu-pasu do nguluna, sangap do ibana, jalama mora nang disinadongan. Dung dipaloas debata, asa ujunan ni sibuli sibana. Sudah maaka sinadongan nai, alay dang mubaha porseaon ni si Job di debata. Dungi mate masudi anak konna. Pola do didok ripena asa dipatakas si Job. Dia do sakap ni Tuhan dia kana masa di bagasak kamaolon na niadupan nei. Sian sahala namar sangap gabi marlea ibana. Sian nama mora jong gabi na pugus jong. Sian sahala na gabian di anak dohok buru gabi hirana punudo si Job. Dungi rodo akadongan ni si Job, ima si Elipas na siya teman, si Bildad halak sua, doho si Sopar halak na ama. Laho pasahaton padapot nabi dia kana masa itu si Job. Dalan na niyan na laho mangapuli.
Alai hata panguhumod do na nidok ni nasida tu si Job. Didok, dia maalus ni si Job. Lam dipatuduhon si Job do haporseon na didebata na marhuaso si tutu. Say dipapuji-puji ibana do debata. Manotong do ibana biar mida debatai. Laos udut ni ima trupuk ni jami taon. Nasahat tuhita di bagasa mingguon. Damang dainang nahinaholongan. Marhitehon trupuk ni jami taon. Dihakam maujahan di minggu taon. Didok. Debatado mula ni bisuk dohok gugu. Diokuhon si Job do namasa di bagasang nguluna. Dang malua sian bisuk ni debata. Didok si Job madapot di ibana habisuhod dohok haguguon. Di ibana do panuturion dohok panibangon. Saluhutna namasa di bagasang ngulu ni si Job. Dang malua sian habisuhon ni debata. Ay di debatado panuturion dohok panibangion. Masa pelas ni roha. Manang masa peha maolod di bagasang nguluna. Dang malua sian bisuk ni debata. Takasi tutudo ditada debata saluhutna na tinopanay. Diboto debatado sahat di dia haguguon ni si Job. Di sialani ima, dipaloas debata diujuni si bolisi ibana. Dipaloas do si bolisi patu palomona tua ka arta dohot hagabeon ni si Job. Lubi siani, dohot do nang dipamatang na. Alai, dang dipaloas debata si bolisi, marhuaso di hosa ni si Job. Huria na hinaholongan ni debata. Molo masa tu hita songon na masa tu si Job. Bohado hita mangadupi i. Mangihuton na masa dohot dihaporseaon ni si Job na mamulini di debata. Dang dohonot tabenian. Dang taradupak kube na masai. Mate maaw tagunan. Manang nagabi tubo do muruk binahen ni na masai. Manang gabi tudal honot tado debata. Talup do pehita madok songon na didok ni si Job. Madapot di debatado hagugu do hapatason. Dihatidakon si Job do. Di debatado bisuk do haguguon. Di debatado huaso ni saluhutna. Huaso naso hadungdungan. Huaso naso abatan ni manangaha. Jala manangisipe. Damang dainang. Dia do hahonaan ni jami tau tuhita. Na parjulu manotong do marhuaso debata. Dang situasi ni nguluta paubahod debata. Di sialani i unang maholad ditiki masalas ni roha hita madok. Jala mangakuhon na marhuaso debata. Alay dohot di namasa pihasusaan ng hamaolon. Jala nasa sitong na. Dang ala ni namasa di bagasang nguluta, gabi marhuaso Tuhan ni. Alay na marhuaso do Tuhan debata, di saluhut na akan namasa. Sianod didok matuhita, asa manang dia pinamasa di bagasang nguluta, tapasaha madirita tu debata na marhuasoi. Tuhuaso ni debatai matapasaha dirita mangadupi saluhut na namasa di bagasan ngulutaon. Napadua hod damang dainang. Dang bisuk ni jolma suha-suha ni bisuk ni debata. Saya dong do namadok. Tarpasu-pasu di saluhut na do akan aporsea. Songon namasa di si Job. Adorang so diujuni si bolisi ibana. Matua sangap dongoluna. Maranak marboru. Paradongan nama mora. Jalana tarbarita do si Job. Balik sa muse. Gabi didok na so tarpasu-pasu do akan apugus. Natilahaon. Doho akan ahurangan dina asing. Pangatusion si songoni jok-jok do dipasahat akadongan na peop teologi sukses. Manang teologi kemakmuran. Lilu do pangatusion si songoni. Boasa. Mangihuton nama satu si Job diturpukon. Dohonot tamana so tarpasu-pasu si Job. Hatihan na ni ujunani ibana.
Dang dohonot tanaso tarpasu-pasu ibana disi. Dang disiala hamaolon na niadopan na, gabi so dipasu-pasu debata ibana. Baliksa, ditiki di hamaolonido si Job, patuduhon haporsiaon na namamulin di debata. Tarbukti mahasian hamaoloni, dang alan yaka pasu-pasu na siya debata, gabi porsea si Job. Dang alani artana manang keberhasilan na. Dang alani keluargana dohot hagabian na. Dang alani hahipason ni pamatang na. Alay na tutu porsea do si Job di debata. Molotung pe agoan ibana di artana, di keluargana, dohot di hahipason na. Say manotong do ibana porsea di debatai. Jadi, manotong do debata mamasu-masu si Job, nang pedibaga sa kamauloni. Dia mapasu-pasu ni debata idaut tadisi, lam mamulid do haporsiaon ni si Job di debata. Di haporsiaon ni si Job tu debata ima, dipargugui jala diparbisuhi debata ibana. Ima pasu-pasu ni debata tu si Job dibaga sa kamauloni. Napatuluhod damang dainang. Unang matadok, moloporsea di debata, dang adu pa be hamaolon. Dang salah hita marsakap, asa unang madebu tu bagasan pangujunan. Songon tangiyang alia manami na niajarhon Tuhan Yesus tua kasisianna. Alay dang haduduan bisu ni debata dohu guguna. Di paloas do si bolisi mangujuni si Job. Di sialani i. Buido hamaolod doho pangujunan ni rotu hita? Alusna, bui. Alay di pangido debata mahita, songon si Job. Namanotong porsea di debata. Lam dihatidakon si Job dohu aso ni debata. Dang masa di pamujion na tu debata. Songoni mana porsea di pangido Tuhan itu hita. Asa marha porseaon na manotong. Molo so manotong doha porseaoni. Manang na sumamulin. Manang na hulam mamereng tiki doho situasi. Dusun na so porsea do anggo si songoni. Napawpatod damang dainang. Debatado mula ni bisu doho gugu. Damang dainang. Dia do bisuk ni debata di namasa hamaoloni tungulu ni si Job. Tutudang masuk tu panibangion ni jolma namasa tu si Jobi. Sahalak na porsea do ibana. Jala halomuan ni debata. Hape di paluas debata do pangujunan ni si bolisi asa masa tu ibana. Ra molo di hajol maot tape dang tarjalo rohai. Say patu paod do nadinggan tu akan na burju. Patu paod do apresiasi tu akan na berprestasi. Doho lan na asing na dope. Hape marhitehon na masa tu si Jobi. Dipatuduhod debata bisu doho guguna. Songona tarsurat di Yesaya 55 ayat sia. Didok Tuhan debatado. Ay songon tibu niya kalangit siya tanoon. Songonido tumibo akadalaku siya dalam muna. Jala aka pikiraku siyan pikiran munay. Dak kadudua bisu doho gugu ni debata. Ido nahinatidakon ni si Job. Dipatuduhon si Job do naso olo ibana mangihuton panuturion niya kadongan nai. Ay dibagasan pangatusion ni bisu ni hajol maud do pangapulion ni donganna nasahat tu ibana. Alay bisu dohot gugu ni debatado diokuhon si Job. Jala tu debata mula ni bisu dohot gugu idu ibana marhapurusan. Bisuk na siya debatado dijakon ibana mangatu sinamasay. Jala gugu na siya debatado di pangasahon si Job mangadupi sa luhut na masa dingoluna. Napalimahod damang dainang. Molotong di paluas debatape masa hasusaan. Dang paluason na mago na hinaholongan na. Tarsurat do di hatani debata di Jeremia 10 ayat 20 sia. Ay nung ngatakas huboto sakap akan nahusakapi taringot tuhamu nin na jahuba. Sakap hasonangad do tahe.
dada tuha magoan. Asa au mangalehot tuhamu ujung na hinahalungut tomuna. Tuha dinggano do disakapi de bata ngulu ni jolmai. Jadi molotung pedi paluas de bata hamaolon, manang pangujunani masa tuhita. Dang nasinakapan ni de bata asa tuha magoat jolmai. Alai asa tuha sonangat do. Damang dainang. Adong masahala na selamat sian kecelakaan kapal. Sai dilange ibana malauti sahat maibana tu 10 na met naso ni inganan ni jolma. Martang yang maibana tu de bata asa dipalua ibana jalaboi mula tu keluargana. Ganu pari do ibana martang yang jala sai dibereng do pak langit. Alai dangadong dope pangurupion rotu ibana. Dipature ibana masa ada sopo-sopo na met dipului. Inganan perlingguman na doho inganan panipanan ni barang na adong dope. Disadatiki lahu maibana mga lului deke, lahu parsaulihonon na. Dung mula ibana tu sopona, di idama, nunga matutung soponai, jala habis saluhut na kabarang nai. Muruk maibana tu Tuhani, didok ma, puluk ni rohami Tuhan, laos di paso buhodo au mate di hasusa anon. Manugut nai, hehe maibana sian pudumanna, disyala dibigi ibana suara ni kapal na majonohi pului, laho mabuan ibana, asa malua ibana sian hamaulon nai. Dung dikapali, disukum ma, sia dia do diboto hamu au dison, nani idahami do timus na rosian pulu naso ni inganan ni jolmaon. Ima alus ni jolma na dikapali. Damang dainang, si pata murado hitagale jala madili. Binahen ni hamaolon na masa di bagasang uluta. Taingok ma, namanotong doa sini rohan ni debata, molo pe matutung sopota. Gabi timus parsobao mai sahat tulangitan. Naroma pasu-pasu ni debata nalaho mangurupi aka nahina holongan na. Jadi molotung pemasa hamaolo di bagasa nguluta. Porsea mahita. Debatado mula ni bisuk dohuk gogo. Parohonon nama sakapna. Ima hasonangan si tutu. Songon si job na porsea dinamasa hasonangan. Na porsea do ibana nang dinamasa hasusaan. Dungilam meribu haligadda do pasu-pasu na pinasaha ni debata di ibana. Di sialani i, unang maporsea hita ala ni pasu-pasu. Alai porsea mahita di debata nama masu-masu. Ibana do mula ni bisu dohuk gogo. Tajako mabisu na siad debata marhite na mangulu hita biar mida ibana. Ay didok do di pesalmen 110 sada ayat 10. Biar mida jahuba do permulaan ni habisuhon. Maruli hapistaran na sumurung do. Sudi akana mangula hosa. Hot do baritanai rodi saliling-liling na. Dungi, tajakom mamuse gugu na siad debata. Mangulahon lomo ni rohana. Dohok nama morsan na duk molotung masa pehamaolo di bagasang nguluta. Pos marohata. Saya diparbisuhi. Jala dipargugui di batado saluhut na porsea. Na hinalomohon ni rohana.